Y mynyddoedd hyn oedd cartre traddodiadol y Cherokee, ond yn 1838 cafodd y genedl gyfa I gyrru o'i gwlad ei hunain I wneud lle ar gyfer y dyn gwyn. Glanhau ethnic dyn ni'n galw peth felly heddiw. Roedd yn un o'r penodau twyllaf yn hanes America, ac roedd y Cymro Evan Jones yn dyst i'r cyfan. Cynhadwr oedd Evan Jones a dreuliodd y rhan fwyaf o'i oes ymhlith y Cherokee nes cael ei dderbyn yn y diwedd yn aelod llawn o'r genedl. Dwi wedi bod yn ymchwilio ei hanes ers blynyddoedd, ac yn y gyfres hon byddai'n mynd ar drywydd y Cymro hynod hwn. Byddai'n cyfarfod y Cherokeeaid heddiw mwyn dysgu mwy am hanes ei cenedl nwytha, a byddai'n datgelu sut y bu cyfnod Evan Jones yn ei plith mor allweddol yn hanes y Cherokee. Mae yna dros 300,000 o bobl wedi cofrestru yn swyddogol fel Cherokeeaid, ond rhyw 10,000 yn unig ohonyn nhw sy'n medru'r iaith frodorol bellach. Yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae yna ymdrech newydd wedi bod I sicrhau fod yr iaith yn cael ei thraddodi i'r genhedlaeth nesaf. Mae hon yn un o 2 ysgol gyfrwng Cherokee sydd wedi cael ei hagor yn ddiweddar. Ac mae'r iaith yn cael ei hastudio mewn sawl prifysgol hefyd. Hishki, Juwodige, Dida Josti, Dagwada Josta. I have on 5 brown belts. Now, I don't know when you'd ever use that. I'm sure you're not going to use that in Walmart or anything like that, unless you're stealing them or something, I don't know. Mae Tom Belt yn athro Cherokee ym Mhrifysgol Western Carolina ac yn cyflwyno rhywfaint o hanes yr iaith hefyd. They would wash your mouth out with soap. The idea that you wash your hands when it's dirty, you wash somebody's mouth out if they speak things that are dirty. Girls that were caught speaking Cherokee, they would have their head shaved. Boys that were caught speaking Cherokee would be forced to wear a dress. They wanted to eradicate the language. You know, Ogo Hiu, O Jigadu Huavias, Unetlana Ogi Nela, Ogi Wonis, Unetlana Hensku Ujali, Ogo Hiu. You know, Kawohilis, do don't hear Evan Jones. Do negagan. Skano Udoy Gale, Udela Hosa, Alesku, Warhead, Nulstana, Anizalaganigu Haga, Nanta. The importance of Evan Jones's work is evident to this day because of the amount of material that he left in a time when we needed it the most. Pan ddaeth pobl o Ewrop I Ogledd America gynta, roedd yna o leia 250 o ieithoedd brodorol yn cael eu siarad ar y cyfandir eang hwn. Mae termau fel Indiaid neu Indiaid cochion yn awgrymu mai un bobl oedd holl frodorion y cyfandir. Ond mewn gwirionedd, roedden nhw'n genhedloedd gwahanol, yn siarad ieithoedd gwahanol ac yn byw mewn ardaloedd gwahanol ar draws y cyfandir. Un o'r genhedloedd hyn oedd y Cherokee. Dim y genedl y ddioddefodd yn ofnadwy oherwydd dyfodiad dynion gwyn yr cyfandir yma. Yn gynsa'r holl glyfydau ddath yn ei sgil, ac wedyn y rhyfeloedd â nhw a arweiniodd at golli tiroedd, ac yn y pen draw glanhau ethnic, I symud yn gyfan gwbl o'i hen gynefin. Mae'n wyrth bod nhw wedi goroesi o gwbl.
Mae'r rhan fwyaf o'r Cherokeeaid yn byw yn y gorllewin heddiw yn Oklahoma, ond cawson nhw i gorfodi i fynd yno. Mae rhai yn dal i fyw yn y dwyrain. Dyma eu cartre traddodiadol, a dyma le oedden nhw i gyd pan daeth Evan Jones i'w plydd fel cenhadwr Cristnogol. Ond sut bobl oedd y Cherokeeaid felly pan aeth Evan Jones i fyw yn ei plydd ym 1821? Dyma ddisgrifiad gan un o'i gyd-genhadon Thomas Roberts. Mae'r undiad o liw y copr yn lluniau i cyrff ac yn ddion i llygyd ac iddynt wallt di llaes, yr hwn sydd yn frasgrif iawn. When they do their weaving, they can work with 10 up to 200. Mae pentre Oconaluftee sydd yn mynyddoedd Gogledd Carolina yn rhyw fath o sain ffagan y Cherokeeaid. Yma maen nhw'n dal i ymarfer llawer o'r hein greffta traddodiadol, fel gwehyddu, crochenwaith, gwaith coed, a naddu pennau saethau. Ac roedd yn gyfle mi ymarfer hynny o Cherokee sy'n geni efo Lucille Losaya sy'n gwneud basgedi yn y pentra. Gofynnais iddi be oedd hi'n neud. Doist hadona ha. I her, oksendækkerne tager løbet digting. I står til og skal han. Gartner, hoven et og dårtask. Gardelsis. Det sig wisting. Bloodroot. The loan again when I stays. The loan again Augusta. And this bloodroot is Orange. The orange. loan again. I was going to say gigagei. That's red, yeah? It could if Gigagei. if you dye them longer. Yn Oconaluftee maen nhw wedi ceisio ailgreu cymdeithas Cherokeeaidd traddodiadol o'r 1760au. Daeth Evan Jones i wlad y Cherokee rhyw hanner canrif yn diweddarach. Ond hyd yn oed bryd hynny, roedd byd y brodorion yn newid yn barod. Yn draddodiadol, roedd y Cherokee yn byw mewn pentrefi gyda'r merched yn gyfrifol am drin y tir a thyfu India corn tra bod y dynion yn hela. Erbyn cyfnod Evan Jones, roedden nhw'n byw yn gynyddol ar ffermydd unigol, gyda'r dynion yn gofalu am y cynydau a'r anafiliaid, fel y nododd Thomas Roberts, un o gydweithwyr Evan Jones. Maent yn codi yd a ffa ar ryw reiddiau hirion a elwyr cloron melysion neu sweet potatoes. Mae gen rei ohonynt ddiadelloedd lluosog o wartheg, defed a moch. Roedd y Cherokeeaid felly yn dechrau byw yn debygach i'w cymdogion gwynion. Roedden nhw wedi ffermio erioed, ond nid fel hyn. Ac roedd hela yn mynd yn anoddach hefyd wrth iddyn nhw orfod ildio tir i'r dynion gwyn. O 1721 ymlaen, wrth i'r dyn gwyn ymestyn i drefedigaethau tua'r gorllewin, collodd y Cherokee y rhan fwyaf o'i tiroedd traddodiadol yn sgil cyfres o gytundebau. Erbyn 1819, dim ond 10% o diroedd gwreiddiol y genedl oedd dal yn ei gafal, a heini ym mynyddoedd Gogledd Carolina, Tennessee, Georgia ac Alabama. Ym mhrif ddinas yr Unol Daleithiau, mi fu yna drafodaeth barhaus ynglŷn â sut y gallai dinasyddion o Wlad Newydd hon gyd fyw ar yr un cyfandir a'r brodorion. Polisi'r llywodraeth oedd ceisio gwareiddio'r brodorion. Yn ogystal â'u hannog nhw i ffermio fel y dyn gwyn, roedd disgwyl nhw wisgo fel y dyn gwyn, siarad Saesneg yn hytrach na'i hieithoedd brodorol nhw, ac roedd disgwyl iddyn nhw gefnu ar eu hen grefydd ac i droi yn Gristnogion. Roedd cenhadon Cristnogol fel Evan Jones yn ganolog felly i'r cynllun hwn. Disgrifwyd y polisi hwn yn ddiweddarach fel
kill the Indian and save the man. Yn lle difa'r brodorion, y bwriad oedd difa I dywylliant nhw. Nid lladd unigolion, ond lladd iaith a hunaniaeth y brodorion. Erbyn heddiw, mae'r amgueddfa hon yn Washington yn dathlu diwylliant brodorion America gan gynnwys y Cherokee. Ond yng nghyfnod Evan Jones, roedd y sefyllfa'n wahanol iawn. Roedd pob dim yn ymwneud â brodorion yn cael ei reoli gan adran ryfal Llywodraeth yr Unol Daleithiau. Ac mae'r ffaith honno yn dyn cyfrola am agwedda'r dyn gwyn tuag atyn nhw. On the 1st of October, I have to make a report to the War Department for the proceedings of the year. Dyna eiriau Evan Jones mewn llythyr ar ôl iddo ddechrau genhadaeth. Yn ogystal ag achub enidia, roedd disgwyl iddo fod yn rhyw fath o asiant ar ran y Llywodraeth. Roedd o'n pregethu efengol tangnefedd, ond yn atebol i'r adran ryfal. Ond sut daeth dyn o Gymru bell I fod yn genhadwr yr Cherokeeaid yn y lle cyntaf? Cafodd Evan Jones I eni a'i fagu yn Llanigon yn nwyrain Sir Fyrchiniog, rhyw 2 milltir o'r ffin a Lloegr, ac roedd yn ardal Gymraeg I iaith yn ei gyfnod o. Yn yr eglwys hon y bydyddwyd Evan Jones yn y flwyddyn 1789, fel y gwelir yn y copi hwn o gofrestr y plwy. Evan, son of Samuel and Anne Jones, May 28, 1789. Ac roedd I dad yn amlwg yn ddyn uchel I barch yn y gymuned, achos mi oedd yn gwasanaethu fel un o wardiniaid yr eglwys yma hefyd. Fyma roedd teulu Evan Jones yn byw, fferm Llwyn Ffili ger Llanigon. Mae maint y tŷ yn awgrymu bod nhw'n weddol gyffyrddus I byd, ond ychydig iawn o ffeithiau am fywyd cynnar Evan Jones sy'n hysbys ar y cyfa. Ond mi ydyn ni yn gwybod I fod o'r prodi ag Elizabeth Lanagan yn 1808 a bod y cwpl ifanc wedi symud I Lundain yn fuan wedyn I ddechrau bywyd newydd yn fyno. Dyma'r unig lun ohono fo y dynwyd yn ei henaint. Tra roedd o'n Llundain, bu Evan Jones yn gweithio mewn siop yn Ludgate Hill. Bu'n trio meistroli Lladin, Groeg a Hebraeg, ac wedyn bu'n gweithio am gyfnod fel athro ysgol, cyn penderfynu yn fudo efo'i deulu ifanc I America yn 1821. Daeth o a'i deulu yma I Philadelphia. Mae hanes o yn Llundain a Philadelphia yn rhoi'r argraff I fod o'n ddyn ifanc digon aflonydd yn methu penderfynu beth I wneud hefo'i fywyd. Ac roedd o'r un mor aflonydd yn ei fywyd ysbrydol hefyd. Tra roedd o'n Llundain, roedd o wedi cefnu ar yr eglwys Anglicanaidd ac ymuno hefo'r Methodistiaid. Yma yn Philadelphia, mi nath o newid eto ac ymuno ar bydyddwyr. Ac roedd yna gannoedd o Gymru eraill yn byw yn y rhan yma o'r Unol Daleithiau ar y pryd, fel mae enwau llefydd yn y ddinas yn tystio hyd heddiw. Bala Cynwyd, Radnor, Meirion, Bryn Mawr, Elwyn. Ond yn ardal Berwyn y setlodd Evan Jones. A dechreuodd addoli hefo'r bydyddwyr yn yr eglwys hon, Great Valley Church erbyn heddiw, ond eglwys Dyffryn Mawr yng nghyfnod Evan Jones. Ac yma wneith o gyfarfod y dyn fydd yn newid cwrs I fywyd, sef Thomas Roberts. Cymro o Sir Ddinbach oedd y parchedig Thomas Roberts. Dyma lun ohono yn ei henaint, ond pan oedd o'n ifanc roedd ynta fel Evan Jones a rhyw natur aflonydd ynddo. Fod ganddo fywyd digon cysurus yma fel un o wynedogion eglwys y Dyffryn Mawr, roedd Thomas Roberts eisiau anfon grŵp o Gristnogion I genhadu ymhlith brodorion America.
Roedd ganddo gryn gydymdeimlad ar brodorion oherwydd y ffordd y roedden nhw wedi cael eu trin gan y dyn gwyn. Y bobl wynion mewn llawer ymgylchiad a ymddygasant tuag atynt fel pe baent wylltfilod yr anialwch, gan i hymlid ymaith o'i tir a blaen y cleddyf. Roedd Thomas Roberts yn gwybod fod profiadau'r fath yn gwneud hi'n anoddach o dipyn i gynhadon Cristnogol lwyddo ymhlith y brodorion, a'n roedd yn awyddus iawn i wynebu'r her. Cyflwynodd ei gynllun i arlygwyr bwrdd cynhadol y bydyddwyr, a mi gafodd ei dderbyn ganddyn nhw. Yr oedd ar yr arolygwyr eisiau teulu cenhadol yn cynnwys pregethwr, ysgolfeistr, gof ac yn y blaen i fyned i blith cenedl y Cherokee, a gwahoddasant fi i gymeryd y gorchwil pwysfawr arnaf. Roedd 5 ar hugain i gyd wedi cytuno i ymuno â Thomas Roberts fel rhan o'r teulu cynhadol chwedl unta, a gwelwn fod llawer iawn o enwau Cymreig yn ei plith. Dyn ni ddim yn gwybod os oedd pob un o cynhadon yn perthyn yr eglwys hon, a mae'n wir bod arweinwyr y cynhadaeth ac yn wir y weledigaeth yn deillio o eglwys bydyddwyr y Dyffryn Mawr. Yn wir, bron y gellir ei galw hi yn gynhadaeth Gymreig i'r Cherokee. Ac ymhlith y Cymru oedd am fynd, roedd Evan Jones a'i deulu. Roedd o am weithredu fel ysgolfeistr y Fenter Newydd. Roedd yn benderfyniad diddorol. Roedd y Cymro aflonydd hwn wedi symud yn barod o Gymru i Lundain ac yna ymlaen i Philadelphia. Ond yn y ddau le hynny, roedd o wedi gallu ymuno â chymdeithas Gymraeg ffyniannus. Doedd yn fudol ddim wedi golygu cymaint â hynny o newid byd iddo. Ond rwan, wrth ymadael ar ddinas hon a mynd i wlad y Cherokee, roedd Evan Jones yn cefnu ar y sicrwydd diwylliannol Cymreig na ac yn newid byd go iawn. Doedd neb yn siŵr be fydd yn wynebu'r cynhadon yng ngwlad y Cherokee, ac mae disgrifiad Thomas Roberts o'r diwrnod yr eithon nhw o Philadelphia yn swnio mwy fel gwasanaeth angladdol nac fel dechrau anturgyffroes. Ynghylch 11 o'r gloch, ymgynellasom i'r Centre Square, lle roedd yn bresennol fwy na 1,000 o bobl i'n gorchymyn i ddiw ac i air ei ras, hen ac ieuenc mewn dagre. Roedd taith hir iawn o'i blaena, 800 milltir, ac mi gymerodd 2 fis cyfan iddyn nhw fynd yr holl ffordd o Philadelphia i ganol mynyddoedd gogledd Carolina. Ar ôl ni ddyfod i wlad yr Indiaid, bu am dridiau cyn cyrhaeddydd y lle, a 2 noswaith oerion y gorfu arnom wneud tân a gwersyllu o'i amgylch. Fel hyn yr oedd ddim yn yr anialwch. Cyniweirfa gwyllt filod a barbariad. Eto, ofn a giliasau oddi wrthym. Doedd dim angen yr cynhadon fod yn ofnus. Wedi'r cyfan, dim ond ar wahoddiad cenedl y Cherokee yr oedden nhw wedi cael bod yno yn y lle cynta. Nid yn nhw oedd y cynhadon cynta i fynd i wlad y Cherokee chwaith. Roedd enwadau eraill fel y Morafiaid, yr Annibynwyr a'r Methodistiaid wedi cael sefydlu mewn rhannau eraill o'r wlad o'i blaena. A mae nhw oedd y cyntaf felyn, roedd nhw wedi dewis ardaloedd mwy ffrwythlon, haws i cyrraedd. Roedd y bydyddwyr ar y llaw arall wedi cael ei gosod mewn ardal fwy mynyddig a dearffordd. Dath y cynhadon yma i lannau'r afon Hiawassee i le'r enw Gwenehitwni, neu yn Saesneg Valley Towns.
Mae'n anodd gwerthfawrogi heddiw pa mor anghysbell oedd y lle yma i'r cynhadon gwynion ddwy ganrif yn ôl. Roedd y siop agosa 90 milltir i ffwrdd ac roedd yn cymryd 6 diwrnod i fynd yno ac yn ôl hefo wagan. Roedd y post o Philadelphia yn cymryd rhwng 4 ac 8 wythnos i gyrraedd. Bod y bydyddwyr yn prynu llysia a chig gan y brodorion lleol ar y dechrau, un nod oedd bod yn hunan gynhaliol. Yr ydym yn hyderu fod gennym ddigon o yd wedi ei hau i gynnal y teulu gynhadol a'r plant sydd dan ein gofal. Dros y 2 blynedd nesaf, codwyd cabana pren ar gyfer pob teulu oedd wedi dod o Philadelphia, ac ar gyfer y plant Cherokee oedd yn mynychu'r ysgol. Roedd 2 ysgoldy, un i'r bechgyn ac un i'r merched. Roedd yna efal, stabal, sgubor, pob dim oedd ei angen i gynnal y gymuned gynhadol newydd yma. Does dim byd ar ôl bellach o'r gymuned y sefydlodd y bydyddwyr yn fama. Dim ond ambell enw i'n hargoffa ni fod mission wedi bod yma bron i 200 mlynedd yn ôl. Ond yn 1999 cafodd y safle cynhadol yn Valley Towns i gloddio gan archeolegwyr. A deith bod o hyd i rhai o'r pethau sy'n dod ar hanes yn fyw i ni. Dyma fwclis oedd yn perthyn i'r brodorion, ac dyma ychydig o bethau a faeth gyda'r cynhadon, fel y tymudiau yma. O lestri, mae'n rhyfedd meddwl bod Evan Jones ei hun o bosib wedi bita oddi ar y plat yma. Ond mae'r eitemau yma yn dod yn ei at graidd a chalon gwaith Evan Jones. Ysgol feistr oedd o wedi'r cwbl yn dysgu plant y Cherokee i ysgrifennu. Ond yn y cyfnod hwnnw, doedden nhw ddim yn dysgu ysgrifennu gyda phapur a phensil, ond gyda llechan yn debyg i'r un yma. Ac fyma, mae un o bensilia llechi gwreiddiol oedd yn cael ei defnyddio i sgwennu yn yr ysgol. A dyma damad o un o'r llechi gwreiddiol oedd yn cael ei defnyddio i ddysgu'r plant yn Valley Towns. Yn ogystal â dysgu'r plant i ddarllen a sgwennu, mi oedd gwahanol grefftau yn cael ei dysgu yn Valley Towns hefyd. Mi oedd y genod, enghraifft, yn dysgu gwnïo a gwneud sampleri fel enghraifft yma. Ac fel gwelwn ni fyma, Saesneg oedd iaith addysg ar y dechrau. Ar ôl symud i wlad y Cherokee, roedd Evan Jones wedi mynd ati yn syth i drio meistroli iaith y brodorion. Roedd yn fater o raid. O'r 6,000 o Cherokee oedd yn byw yn y mynyddoedd, doedd na ddim mwy na 200 ohonyn nhw yn medru Saesneg yn rhugl. Ond gweithodd hynny, roedd dal disgwyl iddo ddefnyddio Saesneg fel cyfrwng addysg yn ei ysgol. Roedd Evan Jones yn amadoethineb y cynllun hwn, fel y nododd mewn llythyr at ei gyflogwyr. To condemn the Cherokee to the hard fate of acquiring every idea of God and his salvation through the medium of an unknown tongue appears to be at variance with reason. Os oedd o am fedru cynhadu yn effeithiol ymhlith y Cherokee, roedd Evan Jones yn gredinio mai defnyddio ei iaith nwytha fydd yr ffordd fwyaf effeithiol o wneud hynny. Ond doedd cyflogwyr Evan Jones yn y bwrdd cynhadol ddim yn cytuno ag o, ac felly bu'n rhaid iddo fel ddadle hefo nhw am yn hir. A roedd y Cymro yn gwbl ddi-ildio ar y pwynt hwn. O hynny ymlaen, yr iaith Cherokee fydd yr cyfrwng addysg yn ei ysgol o. Nad oes llawer o dystiolaeth archeolegol o'r hyn wnaeth Evan Jones a'i gyd gynhadon yn Valley Towns, mae yna gyfoeth o wybodaeth am hanes y Cymro yma yn archifdir bydyddwyr ar gyrion Atlanta. Roedd Evan Jones yn gohebu yn rheolaidd a'i gyflogwyr ar y bwrdd cenhadol, ac mae cannoedd o lythyrau a'i adroddiadau wedi cadw hyd heddiw yn y casgliad hwn.
Mae'n brofiad cyffroes gweld llythyrau gwreiddiol Evan Jones. Mae'r dogfenna yma yn ei law ei hun yn cronicl ei waith a'r holl brofiadau a ddaeth i'w ran yng ngwlad y Cherokee. It is difficult to procure seed. We had to send 50 miles for 15 bushels of wheat. Our school goes on pretty well. Yn Saesneg yr oedd Evan Jones yn gohebiau gyflogwyr, ond does dim amheuaeth mai Cymraeg o ddeuaeth gyntaf, fel y dywedodd yn y llythyr hwn. The Welsh is my vernacular language. Yn ei lythyrau at y bwrdd cynhadol, bydde Evan Jones yn cyfeirio yn reit aml at half-breeds a fall Indians. Yn yr 1820au, roedd 3/4 y genedl yn Fall Indians, neu Cherokeeaid o waed coch cyfa. Roedd y gweddill o gefndir cymysg i rhieni neu niniau teidia wedi rhyngbrodi a phobl gwynion. Brodorion o waed coch cyfa oedd y rhan fwyaf o'r trigolion yn ardal Evan Jones, a nhw gan amla oedd yn glynu fwyaf at ei diwylliant traddodiadol. Erbyn heddiw mae mwyafrif y brodorion o waed cymysg, fel y gwelwn yma yn Mhentref Oconolyfty, lle maen nhw'n dangos rhai o'r hen draddodiadau Cherokee i dwristiaid. Ond nid gwaed yw'r peth pwysica, fel yr esboniodd James Wolfe Jr. wrthau. Cherokee is within. It's not blood and it's not the color of a man's skin. Even in the old days, you were considered Cherokee from inside, not what you look like from the outside. So people use these terms a lot, full blood, mixed blood, but really those concepts came with the Europeans. Oh yes, if you took to this life and you loved it as much of a Cherokee to us, you were Cherokee. Roedd dawnsiau yn rhan ganolog o ddwylliant y Cherokee. Roedd rhai yn rhan o seremoniau i iachau cleifion, eraill ar gyfer anglafa a phriodasa. Tydi'r dawnsiau mwy seremoniol hyn ddim yn cael eu perfformio ar gyfer y twristiaid. We have been given permission to show some of our social dances now. These dances would have been when we'd come together to enjoy each other's company. I saw you were leading the ant dance. You enjoyed dancing yourself. Oh yes, it gives us that little bit of that connection, that I believe we're missing. They were like prayers to the Creator, so you can really feel it when you're dancing. We're told if you don't enjoy dancing, don't even get out there, because when you dance, you show honor to those that have come before you. And to get out there with negative feelings, you're not showing honor to anyone. So you have to go out there with a good heart when you dance. Ond i Evan Jones a Thomas Roberts, arferion paganaidd oedd y dawnsfeydd hyn. Ac roedden nhw yr un mor wrthwynebus i'r gêm hon, sef aneu ja neu stickball yn Saesneg. Y gêm a ddatblygodd wedyn yn lacrosse. Yn ôl traddodiad y Cherokee, aneu ja oedd brawl bach rhyfal, sef ffordd o ddatrys anghydfod rhwng dau bentre heb ymladd agored. Mae hynny'n awgrymu pa mor wyllt oedd y gemau hyn yn gallu bod. Ac roedd rheolau'r ysgol gynhadol yn Valley Towns yn ei gwahardd yn llwyr. Any pupil who shall attend any ball play or dance or be guilty of getting drunk shall be expelled from the school and shall forfeit all clothes received from the mission. Mae'r ffaith bod y rheol hon yn rhoi'r gemau pel a'r dawnsfeydd traddodiadol yn yr un categori a meddwi yn deud cyfrola. Roedd Evan Jones a Thomas Roberts yn gwrthod derbyn arferion oedd yn rhan annatod o ddiwylliant y brodorion, ac yn hynny o beth doedden nhw ddim gwahanol i genhadon Cristnogol eraill y cyfnod. Ond roedd awydd y ddau i feistroli a defnyddio iaith y Cherokeeaid yn beth anarferol iawn ar y pryd. Mae'n resyn a bai ganddynt lyfrau yn ei hiaith ei hunain.
Yr ystyriaethau hyn a anogasant y brawd Jones a minnau i anturio ffurfio'u hiaith mewn ysgrifen. Trwy gynorthwy un o'r preswylwyr genedigol yr ydym wedi cyfieithu amryw benodau o fywyd a marwolaeth Crist. Ar y dechrau, roedden nhw'n ceisio defnyddio'r wyddor Rufeinig i ysgrifennu'r iaith Cherokee. Dyma gyfieithiad o weddi'r arglwydd gan un o'i cydweithwyr brodorol nhw, Atsi neu Arch Skit. Roedd yna gryn ragfarn yn erbyn defnyddio'r ieithoedd brodorol i ledaeni'r Efengyl. Roedd rhai yn tybio'n drahaus na fydd yr ieithoedd hyn yn ddigon soffistigedig i fedru trafod cysyniadau Cristnogol. Dyma ymateb Evan Jones i'r hiriad hwnnw ynghylch grawn y bydyddwyr. This is far from being the case. The Cherokee language possesses a great facility of combination by which new ideas can readily be expressed. We have met with several instances in which the Cherokee language expresses passages of scripture with peculiar force and beauty. Mae'r hen eglwys bren yma ger J yn Georgia yn dyddio'n ôl yn fras i gyfnod Evan Jones a Thomas Roberts yn yr ardal hon. Bod ymdrechion y ddau Gymro i ddysgu'r iaith yn mynd yn dda iawn, doedd eu hymdrechion i ennill unidia ddim yn llwyddo yr un gradda. Deud y gwir, roedd yn 2 flynedd cyn yr un o'r Cherokeeid brofi troedigaeth dan dylanwad nhw. Roedd y cynhadon Cymreig wedi dod yma i greu eglwys, ond oedden nhw'n bell o lenwi a dfoldi fel hwn. Roedd ysgol y cynhadon yn boblogaidd iawn hefo'r brodorion. Mae gennym 60 neu 70 o'r Cherokees yn yr ysgol, y rhai sydd yn cael eu porthi, eu dilladu a'i dysgu gennym. Ond peth arall oedd darbwyllo'r Cherokeeid i dderbyn crefydd y bydyddwyr. Roedd llawer o'r brodorion yn ama gwirionedd crefydd y dyn gwyn. Wedi'r cyfan, ond nid oedd y dyn gwyn wedi twyllo'r Cherokee droion yn ystod ei hanes. Ac mae yna enghraifft wych o'r ymheuaeth yna tuag at gynhadon yn gyffredinol yn y stori nes yma. Ar ôl iddyn nhw ddechrau gyhoeddi'r Testament Newydd yn yr iaith Cherokee, deithpwyd a chopi o Efengol Matthew at Ionogwsga, pennaeth hynod bwysig yn yr ardal yma. Ac mi oedd Ionogwsga am glwad y llyfr Cristnogol yma cyn caniatáu i'r cynhadon i ddosbarthu ymhlith i bobl. Felly, darllenwyd cwbl o benodau o Efengol Matthew i Ionogwsga, ac wedyn, ar ôl meddwl amdano fo, mi atebodd fel hyn. Yndi, mae'n llyfr da iawn, ond mae'n syndod nad yw'r dynion gwyn yn well wedi cael y llyfr da hwn yn ei meddiant gyhyd. Ond y rheswm penna pam nad oedd y Cherokee yn troi at Gristnogaeth yn gynt, oedd am fod ganddyn nhw i dywylliant ysbrydol eu hunan yn barod, sydd wedi parhau hyd heddiw. Mae Tom Belt yn cofio'r tro cynta a cafodd ei gyflwyno i ddyfodau crefyddol i bobl yn 40 oed. O'n i gyda wagen o, dwi'n dod, o'n i san oed an o sen hon. O le sgwyl, o'n i san oed gyda wagen yn dalgan. Elw, sgyd hyd y dynt, dwi'n gwybod ni'r astig eson, sgyd hyd y dynt. Kadiga tosen nole, kadiga sasa, skananda ne. Snale u lutse doldige, ostane giskan no, ale vosta isa, dogene na isa, aktadan, hilankte jun, skananda ne aktadan. Udoi da jiosel, udoi jiukt gele nanda ne, ale duyukta in. Un o gredoau'r Cherokee yw bod dyn yn rhan o rhywbeth mwy, fod rhaid parchu natur a chadw balans yn ein byd.
Mae mynd i ddŵr, sef ymdrochi mewn afon, yn un o'i defodau crefyddol pwysicaf. Yn ôl rhai, mae hi'n ddefod buro, sy'n arwyddo tro bwynt pwysig yn haith ysbrydol yr unigolyn. Ac felly ar un wedd, mae'n debyg i fedydd Gristnogol. Ond doedd hynny ddim yn golygu fod Evan Jones yn edrych yn fwy ffafriol ar gredoau'r Cherokee oherwydd hyn, i'r gwrthwyneb. Yn y llythyrau roedd Evan Jones yn sgwennu nôl at y bwrdd cenhadol yn Boston, roedd o'n manylu ar ei frwydran erbyn yr adonisgu neu'r offeriad traddodiadol, ac oedd o'n ymfalchio ym mhob un fuddugoliaeth. On Friday last, we had the satisfaction to witness the pool in which the heathen priests performed their ablutions with their benighted votaries, wrested from the Prince of Darkness, and employed in baptizing Gostaya, a full Indian who had previously given a satisfactory account of his conversion to God by the power of divine grace. Ond digon prin oedd y buddugoliaethau hyn ym mlynyddoedd cyntaf Valley Towns. Roedd bwrdd cynhadol y bydyddwyr wedi buddsoddi yn drwm yn y fenter, ond roedd y cynhadon yn dal yn bell o'i nod o gael niferoedd sylweddol o Cherokeeaid i droi at Gristnogaeth. Nid oes ganddi dim dychymyg am grefydd, nac am dduw. Gweddiwch drosodd fel na ddiffygwydd ar ôl bod yn pregethu i ddynion a merched sy'n ymddangos mor ddi deimlad a'r cerig. Dyna eiriau digalon Thomas Roberts, pensaer gwreiddiol y cynllun. Yn ei siom, fe wnaeth aelodau eraill o'r teulu cynhadol godi pac a mynd yn ôl i Philadelphia. Yn y diwedd, cyrhaeddodd Thomas Roberts ben i denyn hefyd. Y mae fy ngwraig a minnau yn lle digalon, ac yn barnu mae gwell fyddai ni symud i ryw sefyllfa arall tua'r Gwanwyn, gan hyderu y gallem wneithir mwy o ddeioni mewn rhywle arall. Roedd rhyw 5 ar 20 o gynhadon wedi dod i Valley Towns 2 blynedd a hanner ynghynt. Ond erbyn mis Ebrill 1825, dim ond Evan Jones a'i deulu oedd ar ôl. Roedd dyfodol yr holl fenter yn ansicr iawn ar y cwbl yn nwylo Evan Jones a'i gydweithwyr brodorol. Ar ôl i Thomas Roberts ymadael y Valley Towns, dechreuodd Evan Jones brygethu yn ogystal â dysgu, ac mi gafodd o i ordeinio yn weinidog gan y bydyddwyr. Roedd y Cherokee yn byw mewn cymunedau ar wasgar yn yr ardal hon, felly bob yn y hyn mi oedd Evan Jones yn gorfod gadael yr eglwys a mynd ar gylchdaeth yn teithio ar ei geffyl o gymuned i gymuned er mwyn pregethu i'r Cherokee oedd yn byw yn yr ardal yma. God sent his son Jesus to die a real cruel death. But I just praise the Lord, you know, that he rose again on the 3rd day. Erbyn dechrau'r 1830au, roedd dyfal barhad Evan Jones yn dechrau dwy'n ffrwyth, fel yr adroddodd wrth i gyflogwyr yn y bwrdd cenhadol. The parched ground is becoming a pool, and the thirsty land springs of water. The poor, despised Cherokees are becoming the people of God. On Sabbath day last, I had the pleasure to bury in baptism 7 full Cherokees. Ymhen amser byddai'r bydyddwyr yn tyfu i fod yr enwad fwyaf poblogaidd ymhlith y Cherokee, ac felly yma ei hyd heddiw. And this is Emma. Emma, you have also asked Jesus to come into your heart. We baptize you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Roedd parodrwydd Evan Jones i ddefnyddio'r iaith Cherokee oedd bregethu yn ffactor yn llwyddiant y bydyddwyr. Ond yn 1826, roedd o wedi dod ar draws ffordd newydd o sgwennu'r iaith oedd yn ei helpu i gyfathrebu yn fwy effeithiol byth ar brodorion. Dyma gerflun un o gymwynaswyr mawr y Cherokee, y dyn y ddyfeisiodd y Syll Wyddor.
Roedd yr athrylydd yma, Sequoia, wedi bod wrthi yn dadansoddi famiaeth ac yn dyfeisio ffordd o'i hysgrifennu hi ers rhyw 10 mlynedd cyn i'r cenhadon Cymreig gyrraedd gwlad y Cherokee. Lluniodd gyfres o arwyddion, 85 ohonyn nhw, ar gyfer pob un sillaf yn yr iaith. Felly, dydy'r Cherokee ddim yn ysgrifennu iaith gyda llythrynau fel dyn ni'n ysgrifennu Cymraeg, ond gyda'r arwyddion hyn ar gyfer sillafau'r iaith. Felly mae'n sillwyddor. Mae'n haws gweld sut mae'n gweithio ar grid fel hyn, hefo arwydd neu symbol ar gyfer pob sill. Ha, he, hi, ho, hw, hy, la, le, li, ac yn y blaen. Y symbolau hyn, cha, la a ki, felly sy'n sillafu Chalagi, sef Cherokee yn ei iaith nhwytha. Trwy ddefnyddio'r sillwyddor, roedd plant Cherokee yn gallu dysgu darllen yn ei iaith eu hunan o fewn dyddiau, fel y gwananw hyd heddiw. Gisli sylw isa a jewolge a holi uneg. Wadanana ske sylw isa. Jerry na gyi na celebrate Sequoia uwo huelana na gyi na joy dini te an de la qua na jalak dana hueliska. Kaga kadusung danele na undas. Roedd dyfeisiad Sequoia yn wirioneddol chwyldroadol. Y Cherokeeaid oedd yr unig rai o holl genhedloedd brodorol Gogledd America wnaeth ddyfeisio i system ysgrifennu hunain, fel yr Aztec a'r Maya i lawr yng nghanolbarth America. Camp Sequoia oedd troi'r broses o gyfieithu ar ei phen. Yn lle bod y Cherokee yn gorfod dysgu ffordd y dyn gwyn o sgwennu, roedd y dyn gwyn yn gorfod mabwysiadu i ffwrdd nhw. A dim ar ddull a ddefnyddiwyd gan Evan Jones i ddysgu Cherokeeaid i ddarllen eu iaith eu hunan, gan agor ysgolion dros dro mewn cymunedau eraill yn ogystal â Valley Towns. Mae rhai ysgolheigion wedi awgrymu bod dros hanner poblogaeth y genedl wedi dod yn llythrennog erbyn 1831. Ac yn 1828, daeth y sillwyddor yn fwy poblogaidd fyth pan ddechreuodd y Cherokeeaid gyhoeddi papur newydd. Ei enw oedd y Chulahi Sanahi, neu'r Cherokee Phoenix. Papur dwyieithog oedd hwn. Roedd yn ymddangos yn wisnosol a byddai Evan Jones yn torri'r colofnau Cherokee allan o'r papur ac yn ei defnyddio nhw i helpu fyfyrwyr i ddysgu darllen. Erbyn heddiw, mae papur newydd y Cherokee Phoenix yn ymddangos yn fusol, ond gyda gwasanaeth newyddion dyddiol ar-lain. Maen nhw'n edrych yn hyderus tir dyfodol fel yr esboniodd y golygydd Brian Pollard. Many tribes actually look toward the Cherokee Phoenix for direction. We just had representatives from the Comanche Nation here a few weeks ago. And they wanted to look at our level of professionalism and our independence from the tribal government, because there are a lot of tribes that don't have any kind of publication whatsoever, and then there are tribes that may be publishing something, but it's controlled by the administration or the council. Mae'r Phoenix yn gwbl annibynnol yn olygyddol, ac mae ganddo 36 o filoedd o ddarllenwyr. Mae yna ddwsin o staff yn gweithio yno, a phob un yn aelod o'r genedl Cherokee. Ac mae'r iaith frodorol yn dal ei hawlio ei lle ar dudalennau'r papur, gyda rhyw 6 stori bob mis yn Cherokee. So can I see some of the bilingual stories you have in this? Sure. Oftentimes people ask, well, why are you putting the language in the paper? Because there's so few people who speak it. And our belief, our philosophy is that if we put the language in the paper, maybe it will encourage people to want to learn more about the language.
And so we're trying to keep it in people's consciousness. Make it visible, or keep it visible. Yeah, just like the road signs you see and everything. Yeah. It's really important because, number one, it's not a textbook. This is real life. About news, things are happening now. Exactly, and so it's a modern use of the language. Roedd cartra cynta y Cherokee Phoenix yma yn New Echota yn halaeth Georgia. Mae'r lle yma yn ddigon tawel heddiw, ond erbyn y 1820au mi oedd New Echota'n prysur datblygu yn brif ddinas y Cherokee. Roedd y lle hwn yn ganolfan i lywodraeth frodorol oedd yn ymestyn ar draws tiroedd y Cherokee, fel yr oedd Thomas Roberts wedi cofnodi. Ei llywodraeth a weinyddir gan ddau brif beneth, a chyngor a etholir gan y bobl. Mae y wlad wedi rhannu yn 8 o siroedd, ac ym mhob un ohonynt y cynhelir llys ddwywaith yn y flwyddyn. Mi oedd yn gyfnod cyffroes yn hanes cenedl y Cherokee. Ganol y 1820au, mi oedd yn wrth i fyma yn creu canolfan lywodraethol soffistigedig gydag adeilad pwrpasol ar gyfer y llywodraeth etholedig, un arall draw fancw ar gyfer uchel lys y genedl, swyddfa'r wasg ac yn y blaen. A mi oedd yna uginio da yn cael ei hadeiladu a'i gosod ar ffurf strydoedd, rheolaidd, hynny yw dinas oedd hi yn ganolbwynt i'r genedl mada, ac mi oedd yn brosiect cenedlaethol. Mi oedd cenedl y Cherokee wrthi yn creu llywodraeth o fath newydd wedi seilio'n fras ar lywodraeth yr Unol Daleithiau. Mae'n ironic a deud y gwir achos mi oedden nhw'n efelychu llywodraeth y dyn gwyn mwyn gwrthsefyll yn well dylanwad llywodraeth y dyn gwyn. Ers 2 ganrif mae'r Cherokee wedi llwyddo i addasu i drefn y dyn gwyn, a bod yn rhan o'r prosiect cenedlaethol Americanaidd. Heddiw mae'r Cherokeeaid yn trio dal i gafel ar eu hunaniaeth, ond oddi fewn i'r hunaniaeth Americanaidd ehangach, bod yn genedl o fewn cenedl ehangach. Ond roedd hynny'n anoddach fyth yng nghyfnod Evan Jones, fel yr oedd y Cymro ar fin darganfod. Yn 1827, daeth Evan Jones i New Echota am y tro cynta i wrando ar drafodaethau llywodraeth y Cherokee. Ond cyn bo hir, mi fyddai'r Cymro yn dechrau chwarae rhan eitha amlwg i mywyd y genedl. A hynny ar adeg pan oedd y Cherokeeaid yn wynebu'r argyfwng mwyaf yn ei hanes. Roedd llywodraeth yr Unol Daleithiau am yr Cherokeeaid symud bron i 1000 o filltiroedd tir gorllewin, mwyn rhyddhau tiroedd yn y dwyrain ar gyfer ffermwyr gwynion. Ac os na fydden nhw'n symud o i gwirfodd, bydden nhw'n cael ei gorfodi. Roedd Evan Jones ar fin bod yn dyst i bolisi erchyll o lanhau ethnig, yn erbyn y bobl roedd o wedi ymgartrefu'n ei plith. A chyn bo hir, byddai'n rhaid iddo fo ddewis ochr, yr Unol Daleithiau neu'r Cherokee.